Omu mpaka ezi ezirikwetabwamu abazaani abashaija hamwe n'abakazi abaine emyaka erengire 55, Edrai Kagombe niwe asingire omu bakazi bwanyima y'okutunga obubonero 82 bwa gross kandi Nixon Kamukama we asingire omu bashaija bwanyima y'okutunga obubonero 77 nabwo bwa gross. He is also a winner and Gad Gumisiriza who is not here but he also won. They gave me a good game. I played not well but I think it was it was that. Attribute this success to anything, it was just luck. You know, I'm still shocked. You know, golf, you cannot say that you have made it today and then the following day you are going to do it. Omu bazaani abatakekize emyaka 55, Esther Mucureezi, Sharon Musiimenta, James Mworozi, Augustine Mubiru, Francis Kyegarukye, God Godlive Nayebare, Sheila Mugisha, Joram Tumwine na Joachim Agaba bakozire kurungi. Of course ekigyendererwa kya tournament egi ba seniors of course ku bakuritayaringa nibaba nibenda ekintu kikuba keepinga busy and fit at the same time so mbwenu omuzaano gwa golf niguba encouraginga niba socializinga coz omuntu wa ritayaringa okaguma omuka owaawe nofuna za stress naki so waija aha kishaayi okazaana golf for sure nohurira amagara gaawe gatereera. Okashanga wateera watamu points ina haza tikya buri omwe. So ebyo nibyo bigambo byangye naruga Kabale ndagyezaho kusiima kaputini na Alex Kosimasho abanteiremu amaani g'okugira ngu nyije kuzaana kunu hamwe na bagyenzi bangye ba ceyamaani Dokita Kabagambe. Ahabwa TV West, ndi Aloysius Byamukama.